Chyeju kaba sai, grai madat pyaw ai mahkawn hte shingyu shapyaw ya majaw, chyeju dum ai. Anhte Chyum daw langai hpe jahkring mi rau jawm hti mayu ga ai. Luka laika daw kaba 16 kaji 9 hpe jahkring mi rau jawm hti yu ga. Luka laika daw kaba 16 kaji 9. Dai rai nna, ngai nanhte hpe tsun made ga, n tara ai sutgan hte tinang a matu jinghku hku mu, shaloi shi dai htum mat jang, shanhte gaw dinggrin anga nga ai nta hta nanhte hpe hkap la na marin dai. Dai ni na sakse hkam na mungga a ga baw gaw, anhte hte ni ni htep htep nga mayu ai hpan wa ningsang ngu ai ga baw hte kadun dawk mi sakse hkam mayu ai rai nga ai. Ga baw gaw hpa baw ta, anhte hte ni ni htep htep nga mayu ai hpan wa ningsang ngu ai ga baw rai nga ai. Karai Kasang gaw dai ni anhte hte ni ni htep htep nga mayu ai. Karai Kasang gaw anhte hte dai ni jinghku hku mayu ai. Karai Kasang gaw anhte hte dai ni kanawn mazum mayu ai. Dai hku kanawn mazum na matu, dai hku Karai Kasang hte jinghku hku na matu rai nga ai, anhte hpe hpan tawn hpan da ai a yaw shada ai lam mung. Rai timung, anhte ni gaw Satan masu hkrum ai majaw, masa loi kaja wa sai nga yang mung, ndai masa kaja ai hte sha jinghku hku mayu mat ai le i? Masa n kaja ai nga yang mung, ndai masa n kaja ai hpe sha jinghku hku mayu mat ai. Ga hku tsun na ta? Ngai gaw n chye galaw ai law, ngai gaw atsam n rawng ai law, ndai zawn e tinang a gawng kya ai lam, tinang a ndai ga hku ngu na, ra rawng ai lam, gawng kya ai lam, ndai hpe, ndai kaw, ndai hte sha, ndai ning re kaw sha baw byin mat ai ta? Tsim mat ai le i? Dai hku tsim mat ai anhte ni gaw. Nkau kau pai rai yang gaw, ndai masa kaja ai, ga shadawn ngu ga, hpaji ram ai, gumhpraw grai chye tam ai, grai hkam kaja ai, ning re masa, ning re kaja ai masa hta e, ndai kaja ai masa hte sha hpa baw di kau ai ta? Jinghku hku mat ai, anhte shinggyim masha ni wa. Dai kaja ai masa, dai hte, dai kaw sha tsim mat ai. Dai ni Chyum laika gaw hpa baw tsun ai ta nga yang gaw, anhte gaw da, gara hku tsun ai ta, n tara ai sutgan hte tinang a matu jinghku hku mu. N tara ai sutgan, n grin ai sutgan, anhte myi hte mu lu ai lam mahkra gaw ndai n tara ai sutgan rai nga ai, n grin ai sutgan rai nga ai, machyi makaw nga ai i? Ndai lam mung anhte a n grin ai sutgan rai nga ai, dai machyi makaw ai lam dai mung, dai ra rawng gawng kya ai law, ngai gaw ra rawng ai, ngai gaw gawng kya, ngai n chye galaw ai. Ning re lam mung, hpa baw sha re ai ta? N grin ai sutgan. Ya, ndai ni hti mat wa Chyum daw kaw na lawm ai hte maren, n tara ai sutgan, mamye raw si seng rai nga ai. Dai gawng kya lam ni mung, hpa baw hte, kadai hte kanawn mazum, jinghku hku na matu ta nga yang gaw, hpan wa ningsang hte, Yesu hte kanawn mazum na matu, Yesu hte ni ni htep htep yep nga na matu rai nga ai. Dai zawn e, tinang a kaja ai masa mi rai rai, n kaja ai masa mi rai rai, ndai lam ni mahkra gaw hpa baw sha re ta? Anhte hkrum tsup taw nga ai yak hkak ai lam ni ma, jam jau ai lam ni ma mung, ndai mung, anhte gaw ning re yak hkak ai lam, ndai yak hkak ai lam, ndai jam jau ai lam hte, dai hte jinghku hku ra ai n re. Dai yak hkak ai lam gaw, dai gaw myit tsim taw nga na matu n re. Dai yak hkak ai lam, dai n hkum tsup ai lam hpe la nna, kadai hte ni ni htep htep nga na matu le ra, Karai Kasang hte ni ni htep htep rai wa na matu, Karai Kasang hte jinghku hku na matu rai nga. Nkau kau gaw, grai gumhpraw chye tam wa sai nga yang, dai gumhpraw chye tam ai gaw, dai hte sha jinghku hku mat ai. Dai zawn e gumhpraw chye tam wa, chye galaw wa ai, ga chye gale wa ai, chye na wa ai, chye galaw wa ai, ndai hpe sha, ndai hte sha jinghku hku mayu mat ai le i. Dai zawn e chye galaw sai, dai kaw sha myit tsim mat ai. Dai hte, dai kaw myit tsim na matu n rai nga, kadai kaw myit tsim na matu ta? Yesu kaw, Yesu hta, Karai Kasang a mungga hta myit tsim na matu. နစ်မြုပ်ပြီး အသက်ရှင်ဖို့၊ နှုတ်ကပတ်တော်၌ ယေရှုခရစ်တော်၌ နစ်မြုပ်ပြီးမှ အသက်ရှင်စေချင်လို့ ဖြစ်ပါတယ်။ Yesu hta e anhte ni tsim taw nga ra ai, mungga hta e tsim na matu rai nga ai. Yesu hte jinghku hku na matu sha rai nga ai. Chyeju hte sumla langai mi yu ga, ndai nu num langai mi a sumla hpe jahkring mi naw yu yu ga, ndai kadai rai kun? Ndai kadai rai kun? Ndai nu num ndai gaw kadai rai ta nga yang gaw, Nancy Lincoln ngu ai wa rai nga ai, Nancy Lincoln. Ndai nu num hpe gaw law malawng masha ni n chye ma ai, n chye ai. Rai timung, ndai wa hpe gaw chye ai. Slide langai bai yu ga. Ndai wa gaw kadai re ta? Ndai wa hpe gaw law malawng masha, law malawng ngu na daram gaw chye ma ai. Ndai wa gaw anhte chye hte maren, American mungdan na 16 lang na gumsan wa rai nga ai, gumsan. သမ္မတ le i, president. Gumsan magam wa rai nga ai, Abraham Lincoln. Abraham Lincoln gaw hpa baw na dai daram America hta e mying kaba ai, mungkan hta e mying kaba ai masha tai wa ai ta? Abraham Lincoln hpe gaw chye ai. Rai timung, shi kanu mying hpa baw ta nga yang gaw, Nancy Lincoln ngu ai re, shi nu na mying rai nga ai, Nancy Lincoln, shi kasha gaw Abraham Lincoln. Abraham Lincoln gaw hpa baw na grai ningtawn ai, mying kaba ai le i, America hta e hpa n ka ai, mungkan ga ntsa hta e ma, Yesu ngut jang gaw, nambat lahkawng, shinggyim masha ni hta na, shinggyim masha ni a hkungga tsawra ai hpe hkam la lu dik htum gaw, ndai Yesu ngut jang, nambat lahkawng gaw, ndai Abraham Lincoln ngu ai wa rai nga ai. Ya ndai Abraham Lincoln wa gaw, hpa baw na ndai daram gumhkawng ai gumsan magam tai wa ai ta? Shi gaw laika ram ai majaw mung n re ai. Mying kaba dik htum ai dak kasu kaw jawng lung lu ai, dai kaw na shi hpa baw ta boi lu ai majaw le i, dai majaw mung n re ai. Hpaji hparat mung n chye ai wa re ai, jawng laika mung atsawm n lu sharin la ga ai. Jawng laika mung atsawm n lu sharin la ai. Jawng laika, jawng lung ai mung gade sha lu lung ai ta yang, shata jahku sha jawng lu lung la ai. Kaning re ai me ndai wa gaw dai daram mying gumhkawng ai gumsan magam tai wa ai ta? Shi hpaji grai law lu sharin la ai majaw n re, grai kaja ai jawng lu lung ai majaw mung n re, grai kaja ai dak kasu janmau lu ai majaw mung n rai ga ai. Hpa baw na ta nga yang gaw, mi tsun ai hte maren ndai Nancy Lincoln ngu ai shi a kanu, Nancy Lincoln gaw shi hpe galoi mung Chyum laika hpe madung da nna mai lecture sharin ya ai. Mai lecture. Anhte nawku hpung gaw ya grai mying kaba wa sai, mai lecture. Mai lecture lu sharin la ai shi gaw, janmau up ai wa mung, janmau lu ai wa n re, mai lecture lu sharin la ai. Kadai kaw na mai lecture lu sharin la ai ta? Shi kanu, Nancy Lincoln gaw, Chyum laika hpe madung da na galoi mung mai lecture sharin ya ai. Mai lecture. Dai majaw, ya prat na, anhte laika hpaji jawng hta e gaw, dak kasu ni hta e gaw, ndai mai lecture ngu ai hpe sharin na lam ahkaw ahkang n lu taw nga ai. Dak kasu hkan jawng hkan e gaw, hpaji hparat sharin ya ai. Myen laika, Myen ga hku, အသိပညာ အတတ်ပညာ သင်ပေးတယ်။ မှန်ကန်သော စိတ်ဓာတ်၊ စိန်ခေါ်တဲ့ စိတ်ဓာတ်၊ အများအကျိုး သယ်ပိုးတဲ့ စိတ်ဓာတ်၊ ndai hku jaw hkrak ai shawa, myu sha, mungdan, shinggyim masha ni a matu akyu hpai, akyu gun mayu ai, magam gun ya mayu ai, ndai zawn re ai, shawang myit, ndai zawn re ai, jaw ai, tengman ai, myit masat, myit masa hpe sharin la na ahkaw ahkang n lu taw nga ai. Sharin ma, n sharin ya taw ai, n chye sharin ya taw ai le i, ati panya ngu ai hte, atat panya ngu ai hpe gaw sharin ya ai. Mai laika wa sharin na ahkaw ahkang n lu taw ai, ya prat na jawng hkan ai, ya dai majaw, anhte ni gaw, anhte nawku hpung kaw na, ya, Karai Kasang gaw grai bungli galaw nga ndai, mai laika ngu ai a marang e. Shi kanu gaw shi hpe galoi mung Chyum laika rau woi hti nna, mai laika sharin ya ai majaw, hpaji hpa n chye ai jawng mung atsawm n lu lung ai wa rai timung, dai hku gumsan ai, mying kaba ai gumsan magam, gumsan magam, tamada tai wa ai rai nga ai. Shi nu gaw shi hpe htet kau da ai, kaning nga htet kau da ai ta, nga yang gaw, ngai sha e, shi nu si wa mahka na, mahka hta e shi hpe htet da ai. Ngai sha e, nang lauban tai na mung hkum shakut u. A le i Enuk. Dai ni nu wa ni hpe madung dat tsun mayu lam gaw, ndai Enuk sha rai nga, Enuk sha. Myen laika gaw Enuk. Enuk a lachyum gaw hpa baw ta, Sheta ngu ai wa gaw grai n-gun ja ai, n-gun lapyin rawng ai. Jaw gawng gawng na i mai ai, hkau na htu na kun mai ai, kamu na kun mai ai. Ndai Sheta ngu ai wa, Shet le i Jinghpaw laika gaw, Shet ngu ai wa gaw grai n-gun lapyin ja ai wa re majaw, Karai Kasang n ra ai shi matu. Shi gaw tinang hkum tinang grai kam ai wa rai nga ai. Hpa baw na ta, n-gun ja ai, hkam kaja ai, lu galaw ai, dang galaw ai majaw le i, Adam na kasha, Shet. Shi gaw Karai Kasang n ra ai shi matu, Karai Kasang hpe n nawku, nawku n ra ai Karai Kasang hpe, hpa baw na ta, n-gun ja ai, gumhpraw chye tam ai, hkau na chye htu ai. Dai majaw shi gaw Karai Kasang hte ni ni htep htep asak hkrung na lam n nga ai. Ni ni htep htep asak hkrung na lam n nga ai Sheta, Shet gaw. Rai timung, dai hku grai n-gun ja dum ai wa, tinang hkum tinang grai kam ai wa lani mi hta aten nhtoi hta gara hku byin wa ai ta? Ma shangai ai ta? Shi shangai ai ma a mying gaw hpa baw ta? Enusha, da, Enusha. Enusha, Enuk ngu ai lachyum gaw hpa baw ta nga yang gaw, grai ra rawng gawng kya, n tai n mai re ai masha ngu ai lachyum re. Chyeju hte hkan tsun yu ga, ra rawng gawng kya, n tai n mai re ai masha. Dai lachyum rai sa, nu wa ni e. Chyeju kaba sai, yaw hkan tsun ya ai majaw. Dai lachyum rai, Enuk, Enuk a lachyum gaw hpa baw ta, n tai n mai re ai, grai ra rawng gawng kya ai masha re ai ta. Ya, Shet ngu ai wa, Shet, Sheta, Shet ngu ai wa gaw grai n-gun ja ai wa. Shi gaw Karai Kasang hte ni ni htep htep nga na lam n nga ai, n-gun ja nga ai gaw, gumhpraw chye tam nga ai gaw, Karai Kasang hte jinghku hku na lam n nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hte ni ni htep htep asak hkrung mayu ai. Dai majaw Karai Kasang anhte hpe hpan da ai. Karai Kasang gaw anhte hte kanawn mazum mayu ai. Karai Kasang mung le, Karai Kasang ga hku ngu na, ahti chyen byin ai le i, Myen ga hku, ahti chyen. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan tawn da ai wa, shinggyim masha ni hpe hpan tawn da ai, shinggyim masha ni wa Karai Kasang hpe kadai mung n gawn n sawn, Karai Kasang hpe kadai mung ahkyak n shatai mat ai gaw. Dai majaw Karai Kasang wa ahti chyen byin ai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hte kanawn mazum mayu ai. Ni ni htep htep yep mayu hte dama, shingnyoi hte jinghpa ngu ai ga shaka nga ai i. Dai hku re, mayu hte dama gaw shingnoi hte jinghpa zawn yep yep nga ai zawn, anhte shinggyim masha ni hte mung Karai Kasang gaw yep yep nga mayu ai. Ni ni htep htep nga mayu ai, nu wa ni e. Dai majaw, anu ni, anhte ni gaw, ngai chye galaw ai law, ngu ai, dai kaw ma n mai si mat ai. Ngai n chye law, dai kaw ma myit si mat wa n mai ai. Kalang lang gumhpraw hkrai chye tam wa na ra ai. Dai gumhpraw chye tam ai ngu, dai kaw ma, dai hte kanawn mazum n mai ai. Anhte kanawn mazum ra gaw, Yesu hte sha kanawn mazum ra ai. Mungga hte kanawn mazum ra ai. Mungga hta sim ra ai. နှုတ်ကပတ်တော်၌ နစ်မြုပ်ရမယ်။ ယေရှု၌ နစ်မြုပ်ရမယ်။ မဆာကကြာ၏ အဲ့ဒီအခြေအနေကောင်းတဲ့နေရာမှာလည်း နစ်မြုပ်လို့မရဘူး။ အဲ့ဒီအခြေအနေကောင်းတဲ့နေရာမှာလည်း စိတ်နစ်မွန်းရမှာမဟုတ်ဘူး။ Yesu hta e myit sim ra ai. Mi na Abraham Lincoln wa hpa hpa ji n chye wa rai timung, mungga hta e sim mat ai majaw le i, mungga hta e tsa nang ai wa gaw, tsa hta nang taw ai hpa le, Yesu hta e nang taw ai. Kadai ta Abraham Lincoln wa gaw, mungga hta e nang taw ai majaw wa, mungga a marang e shi gaw dai hku makai, hpaji atsawm lu sharin la ai wa n rai timung, dai ni anhte ni gaw, tsa nang ai gaw n re, gara kaw nang ra na ta? Mungga hta nang ra ai. Mungga hta nang ra, Yesu hta nang taw nga ra ai. Anhte ni wa dai masa kaw ta, masa hte nang taw taw re rai sa. Masa kaja ai ngu, dai masa kaw sa nang taw ai. Masa n kaja ai law, machyi makaw nga ai law, kashu kasha myit n su ai law, nga yang mung, kashu kasha myit n su ai law, ngai hkam n kaja ai law, dai hkam n kaja ai law, ngu ai, dai kaw nang taw ai le, dai kaw sim taw ai, tsa ya ni tsa lu na nang taw ai hpa, dai n kaja ai masa kaw nang taw ai. Nkau kau kau bai, hkam kaja sai, lu su nga mu nga mai wa sai nga yang mung, dai lu su nga mu nga mai wa ya kaw sha matut na hkan mat wa na, tinang a ra marin ai myit ni wa law she law wa rai na, dai matut na ja gumhpraw law law tam mayu ai, dai myit hta gaw, dai myit kaw sha nang mat ai. Karai Kasang myit n pyaw ai. Anhte ni gaw Yesu hta nang ra ai, mungga hta nang shangun mayu ai. Yesu gaw anhte hte shi hte ni ni htep htep asak hkrung mayu ai. Ya, dai majaw, grai n-gun ja la ai shet, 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 grai n-gun ja la ai shet wa ya dai ni wa, tinang hkum tinang grai kam ai, grai kam ai shet ndai wa ya kasha shangai ai wa she, shi, dai shi shangai ai kasha hpe shi yu yang wa, shi wa myit n pyaw, ngai na kasha ndai gara hku di na, ngai na atsam hte ngai bau na, ngai, nga hku na, ngai na atsam hte ngai n bau jin ai. Hpan wa ningsang e, naw matsan dum la rit law, ngai na kasha hpe naw matsan dum la rit law, ngu di, Karai Kasang hpe, Karai Kasang Yehowa mi ningsang hpe shaga hpang wa ai. Hpa hpaw na shaga hpang wa ai ta? Kasha wa nau n tai la ai majaw, kasha nau n tai ai majaw shaga hpang mayu wa ai le. Kasha she tai u ga le, kasha she n-gun ja u ga le, kasha she shi zawn zawn n-gun ja ai wa rai yang gaw, Yehowa mi ningsang hpe shaga hpang na n rai nga ai. ထာဝရဘုရား၏ နာမတော်ကို ကိုးကွယ်စပြုကြလေ၏။ Nga ka da ai. Jinghpaw laika hku hti yu ga, dai prat kaw nna Yehowa a mying ningsang hpe nnan shaga hpang ma ai ta? Gara aten hta she nnan shaga hpang wa ai ta? Kasha Enu hpe shangai ai. Enu sha, anhte Jinghpaw ga hku wa loi, hkang na nau wa, loi mi bai la, bai la nga ai le i, nawng e n tsun ai majaw rai sa, nawng e n tsun ai majaw wa, loi mi bai la, bai la, loi mi dang dang, dang dang nga ai, Myen ga hku gaw Enuk, Sheta, Jinghpaw ga hku gaw Shet, Enu sha nga ka da nga ai. Enu sha shangai ai aten kaw na dai hku byin wa ai. Enu sha shangai ai aten kaw na. Enu sha lachyum gaw hpa baw ta? Ra rawng gawng ya ai, n tai n mai re ai wa. Shi kawa Shet gaw kasha hpe yu yang wa, ngai na atsam hte ngai gara hku rai timung n lu bau ai, ndai ma, asak hkrung na matu, kaba wa na matu, shi Shet a myi hte yu ga nga yang gaw, jahkring mi rai yang si mat na zawn nga hkam sha nau n tai la ai majaw. Dai majaw, n si na matu gaw, kaba wa na matu gaw, Karai Kasang e, nang she naw karum la ya rit law, ngu di, Karai Kasang a mying ningsang hpe, Yehowa mying ningsang hpe shaga hpang wa ai da. Dai majaw, ndai Enu sha shangai ai shani kaw na, Shet gaw kadai hte ni ni htep htep byin mat wa ai ta? Karai Kasang hte ni ni htep htep byin mat ai. Karai Kasang hte ni ni htep htep byin mat ai. Dai majaw, nu wa ni e, dai ni Karai Kasang gaw tsun mayu nga ai, anhte ni gaw ra rawng ai lam nga ai i? Gawng kya ai lam nga ai i? Ndai lam ni gaw anhte a Enu sha rai nga ai. Anhte hpe Karai Kasang hte ni ni htep htep byin wa shangun mayu ai sumri langai rai nga ai. Ngai hpa na ndai zawn e gawng kya, ngai ndai zawn e machyi makaw hpa na nga, ngai na kashu kasha hpa na myit n su ai ta? Dai myit kaji myit daw na matu n re, dai kashu kasha myit n su ai lam ni mung nga na re, tinang hkumhkrang hta e hkam kaja lam ni nga na re, yak hkak ai lam ni nga na re, ndai lam gaw hpa baw ta? Yesu hte ni ni htep htep, Karai Kasang hte ni ni htep htep asak hkrung wa lu na matu, anhte a matu Karai Kasang jahkrat tawn da ya ai sumri langai mi rai nga ai. Ndai mung anhte a Enu sha rai nga ai. Ndai Enu sha a majaw, Shet gaw Karai Kasang hte ni ni htep htep byin mat wa nna, ya ndai kaji gaw 26 kaw sha lawm ai i? Ndai she, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 4, kaji gaw 25, 26 sha lawm ai. Matut na 27, 28, 26, kaji 26 sha lawm ai. Kaji 27, 28, 29, 30 matut na ka ai rai yang gaw, Shet gaw dai hku n tai n mai re ai kasha Enusha hpe shangai ai majaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau hpang wa ai, Karai Kasang a mying ningsang hpe shaga hpang wa ai majaw, Karai Kasang karum ya ai majaw, shi a kasha Enusha gaw grai hkam kaja ai hte abawng alang kaba wa nna, Karai Kasang a mayam tai wa ai. Hta n-ga Shet mung Karai Kasang hpe kamhpam ai makam masham ni wa law htam wa ai, ngu na ka shalawm mayu ai da. Lama wa matut na kaji 27, 28 hpe, 27, 28 matut na ka ga nga yang gaw, dai hku ka mayu ai, nga tsun ai. Ya ndai gaw kaji 26 kaw sha lawm ai. Dai majaw, anhte gaw kadai hte ni ni htep htep nga ra ai ta? Kadai hta e nang taw nga ra ai ta? Yesu hta e nang taw nga na matu sha rai nga ai. Dai majaw, dai ni nu wa ni hpe madung tsun mayu lam gaw ndai rai sai. Anhte ni gaw Karai Kasang hte ni ni htep htep asak hkrung na gaw ahkyak dik htum rai nga ai. Atsawm galaw na n galaw na, shakut dai n shakut dai, myit su ra ai, myit n su ra ai, dai n ahkyak ai. Anhte ni gaw kadai hte ni ni htep htep asak hkrung na sha ahkyak ai ta? Kadai hte jinghku hku na sha ahkyak ai ta? Yesu hte, dai hpan wa ningsang hte jinghku hku na asak hkrung ai rai yang gaw, Abraham Lincoln zawn zawn Yesu hta e nang taw ai. Chyum laika kanawng, Chyum laika hte ni ni htep htep asak hkrung ai. Dai majaw, mauhpa Karai Kasang jai lang ai masha tai wa ai lam hpe anhte ni mu lu ga ai, ngu nna, dai ni ngai hku nna n-gun lu ai mungga ndai ram mi, kadun tawk mi, sakse hkam mayu, sakse hkam ga ai. Chyeju kaba sai. Dai rai yang, jahkring mi akyu hpyi la nna, jahkring mi akyu hpyi la nna hpungdim ga. Masaw lahta tang hta ning ai nga ai chyeju madu wa Karai Kasang e, chyeju shakawn ai law. Dai ni mung, ndai zawn e sung htum ai mungga na la lu ai, anhte a prat hta Enusha nga ai, ra rawng gawng kya lam ni gaw Karai Kasang hte jinghku hku na matu rai nga ai lam, mungga na lu ai majaw chyeju shakawn ga ai law, wa Karai Kasang e, matut nna, anhte a jinghpaw lamang hpe nang wa chyeju jahpring la ya rit law. Dai na na la lu ai mungga hte maren, Karai Kasang hte ni ni htep htep, dai Yesu hta e nang taw nna asak hkrung na matu, dai zawn e asak hkrung ai marang e na a hpung shingkang dan dawng ai ni byin tai na matu, matut nna chyeju jahpring la ya rit ngu nna, anhte hpe hkye la hkrang la, anhte hpe jasan jaseng shayawng shapra ya ai dai Madu Yesu mying ningsang hpe gang nna chyeju shakawn ai akyu hpyi ga ai wa Karai Kasang wa e. Amen. Chyeju kaba sai. Ya hpang de bai hkrum ga.